Аҕа сиилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик далбардаах аан ийэ дойду. Аан дойдум иччитэ, аан алахчын эбэ хотунуом, иһирим дойдум иччилэрэ. Онон аал уотум иччитэ, аан уххан, хатан тэмиэрийэ эһэккэм, эйигинэн дөҥүлэммин, бука бары иччилэрбиттэн биир тэҥинэн күндүлээтэҕим. Аллараа туттар кэнсигим, үөһээ туттар кэҥэрдии, маҥан һылгы иһинэн ыппыт таһаараммын, үрүн, өтүн, күлүм аллайы, үчүг аллайы. Аал үтүмүттүтэ, үөт-көт, күлүм аллай, албан аатын ааттатаннар, Үтүө санаалаах дьон буолан тиийэн күрэхтэстиннэр диэн тураммын, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, холбуктаах бэйэм холбуйан тураммын, аал уоппун аһатаҕым буоллун. Аал уотум иччитэ, үөр, көт, күлүм аллай. Кэлэбит алгыстары илигитигэр ылаҥыт сүрэхтээх бэйэҕитигэр Сүрэхтээх быргытыгар иҥэринэн ыларынан хараҥаччылаан алгыс баһын сылатаҕым буолуохтун. Өттүгүттэн биһигини бука барыгыты араҥаччылыы хайыстыырын айаммыт айаннарын ааттыгар ыллынны хаһан хомойо Бука бары уруйдаһыахайын, айхаллыахайын, тиийэн кэлбит алгыһы иҥэриниэхэйин. Уруй айхал! Уруй айхал! Айхал Мичел! Айхал Мичел! Уруй Туско! Уруй Туско! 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 Дах эппиэттээх этап түмүктүүр этап саҕаламмытынан уонна Ытык Таатта сборнайын састаабыгар киирбиккитинэн улуус дьаһалтатын аатыттан, улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан, улуус спордун сэҥээрээччилэрин ааттарыттан, Таатта улууһун дьонун-сэргэтин, общественноһын ааттарыттан бииринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран этиэм этэ. Эһиги бу улахан быраабы, чиэһи элбэх дьаныардаахтык дьарыктанан, улаханнык настройкаланан туран бу быраабы ыллыгыт. Биһиги спортсменнарбытыттан помостка таҕыстахтарына, күбэргэ да таҕыстахтарына, атын даҕаны көрүҥнэргэ наһаа саллаллар, таатталарга түбэстибит диэн. Алгыс баһа сыаланнын, алгысчыппыт эппит этиилэрэ баҕарбыт баҕата куоракка баар Туймаада эбэтэ туонатыгар дьоллоох Дьокуускай куоракка Ытык Таатта сирин чиэһин көмүскээри эрчиллэ сборныгы киирбит дьоммутугар эмиэ ити алгыс тыллары тиийдиннэр. Уонна биһиги онно бараммыт эстафета тутабыт. Эстафета уотун Аны түөрт сылынан манна биһиги сирбитигэр ити оонньуулар уоттара умайыахтаахтар. Кэннибитигэр ытык Тааттабыт дьон эһэргэтэ бар. Онон биһи кыайыы-хотуу көтөллөнөн эргиллэн кэлиэхтээх. Чонон хас биирдии спортсмен, хас биирдии тренер, хас биирдии федерация салайааччыта барыгытыгар үчүгэй настройу, кыайыыны-хотууну баҕарабын. Алгыс баһа сыаланнын, кыайыы-хотуу аартыга арылыннын. Баһыыбалар. Тектовосулар, спортсменнар, бүгүн көмүһүрдээчи түрээҥҥэ биһигини Монтеганнарга таргылабыт. Ата кэнники сылларга кити биһи кэккэ көрүннэргэ результаттарбыт иччэдэ диэтиэххэ наада. Республикаҕа инники күөҥҥэ сылдьабыт. Бу Романтяни туораттан алыс сирдэринэн күүспүтүн көмөн түһэн кэллибит. Онтон саҥа сылбытын билим ити оҕолор спортсменнар сылбытын мээнэ команда ника тахсыта буолта. Бэйэҕит ону команда. Аныскы манчаары биэҕэ буолар буолар. Ол манчаары биэ хаһан нааны холоро хааллабыты манна сылдьар састаптары эдэрдэргэ түмсүү онно кыттаа буоларын манна ыытар манчаарыбыта хаһан да биһиги айс ника тахсыттаахпыт. Онон мин өссө төгүрүтэ сүрдээх бары кыракый үөрүйэххэ толкуйдаман этэбин, хамаандаҕа инники тахсан туругар, бэйэҕэ уонна хамаандаҕа инники тахсан туругар бары күүспүтүн хотун ууруоххут диэтэнэбин. Кыайыыны хотуну баҕарар уонна таһымынан доруобай, этэҥҥэ буоларгытыгар. Араадьыйа тылларыгар көҥүл тустууга СССР спордун маастарыгар ытыктабыллаах ветераммытыгар Иван Үчүгэйэккэ. Бүгүн үөрүүлээх атаарыы буолан буолан эрэр. Онон мин Таатта эдэр чулуу спортсменнарыгар бу Манчаары оонньуулары баран үчүгэйдик кыттыахтара диэн бүк эрэллээхпин. Онно 68 сыллаахха маҥнайгынан Манчаары оонньуулара аһыллыбыта. Онно Владимир Андросов диэн Таатта уола бэйэбит табаарыспыт тустууларын наһаа үчүгэйдик кэтээн көрбүтүм уонна кини абсолютнай чемпион буолан маҥнайгынан бу Таатта спортсменнарыттан бу хапсаҕайга спорт маастарын нуорматын толорбута. Манна тэрээһин, манна түмсүү, манна бэйэ-бэйэни өйөһүү, поддержкалаһыы баар буолуохтаах. Урут маастар нуорматын 4 түгэни таһаарбыт киэһэҕэ Саха спордун маастарын биэрэллэр кылыыга. Билигин бу уолбут 4 метраттан куобахтаан барарын киһи сөҕөстөр. Онон дьэ кытаатыҥ, Таатта аатын ааттатыҥ, Хостоохтон охтуман, саалаахтан самныман диэн мин кырдьаҕас спортсмен алгыы хаалабын. Таатталыһын Сүүмэрдэммит хамаандата.